James, bora pra Vamos achar aí, Tom. Mande lá assim. Abre o aqui no rosto. Não, tá no rosto.
Yeah.
Beji. Beji. See
Jesus,
Abolisa. Ekujalele. Koza nekulo.
mangabe khona onyathelekile mosebetsi kwa ka godimo bontate ga le teng a gatilweng bengeyona inhloso yethu e se ka thato ya rona ngiyosixolela kodwa lisebenze kahle empa le sebedisa gantle sizothandazani tarapelang ikorasi re bedile pina Chapelo. Ndlela yokuphatha isidlo senkosi. Kuba mina ngakwamukela enkosini lokho nanganinika kona. Kuthi inkosi uJesu alokusuka akhashelwa ngabo bathabatha isingo. Bonga wasihlephula wathi lokhu umzimba wami ohleshulelwe nina lokwenzeni ukubani umkhumbulo. Njalo wathabatha nesinkwa emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sisiphumelwane esishe egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba nimkhumbule. Ngoba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Ngakho-ke lo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lokuzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akasihlolisise khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha ngokuba adlayo aphuze usidlela eziphuzele icala ma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingeke kwahlulelwa. Kepha nxa sahlulelwa siyalahla inkosi kuze singalahlwa kanye nezwe. Ngakho-ke bazalwane bami nxa nibuthana ukuba nihle anolindaba. Uma omunye elambile akade ekhaya ukuba ningabuthaneli ukulahla. Kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ifikayo. Ubani naki amwetsi umurena seo kilinele nsona luba umurena Jesu kabusibo ankilo nkabona une ankibuhobe mi ubani alebuwe abungata aringanglije bona kimili waka orobelang lona etsango letleleng khupule ka hona ka mokgwa o jalo anka sinwelo ubani hulalwe are sinwelo sena ke slikan se sitšhamading aka etsango ka mehla yohle phaya le inwa letleleng khupule ka hona efela ka mehla yohle ha le ija bo mme le nwela sinwelo seo e tla ba le bulela lefula morena a tlabe a fihle ka baka le mang ya jang bohobe bo kapa ya nwelang sinwelong sa morena ka mokgwa o sa tshwanelang o tla ba le molatu wa mmele wa le madi a morena. Motho ka mongwe a ke a itekole ke bona metswale bja bona a jang bohobe bona a nwelang sinwelong sena
hobane ya jang le ya nwang ka mokgwa wa sa tshwanelang o itjela enola tsiu hobane a se le moemedi wa morena. Ke ka baka leo o nang le ba bangata ba fokolang le ba kulang hara lona, mme ba bangata ba se ba bile ba shwele hobane hoja re ikahlola ke moo re ka beng re sa ahlole, empa ha re ahlolwa ke morena re tle re seke ra tsoha le lefatshe. Ha o le jwalo bana beso, ha le phuthela ho ja le ke le letane, mme ka re ha e mong a lapile a no ja hae le tle le seke la phuthela tsu. Ha le ka tse ding tsona e tla dukisa ke se fihlile. E ngolo la morena le fela mona chapel. Ika